Oh, no problem. Scusi. Niente problema. Hard rock. Entusiastico. Smile on my face. I can do. Wow. Ah. 1 kilometer, 2 kilometer, how much? 250 metri. Ok. Siamo a 1250, devi andare a 1400 metri di dislivello. Ok, no problem. Thank you. 400 metri di dislivello. Ah, 400 metri di livello. Oh, mi dispiace. 400 metara uspona? Da, visine. Na kilometar. Na kilometar. 400 metara visine, 2 km dužine. I ovo, da. 2 km, skoro. Šta je bilo oni, 150 metara? Gospodin je rekao 650 metara visine. Sad znaš zašto je kontra smjer. Jebem ti mater. 2 km mora biti zajedno. Ma nemoj mi pričati, pa to još 2 sata ćemo to voziti.